Tini tang salo haino hai mampli kasai phaiphirukha Korbuk bwkhasteni Silasori RD block bai khopjak Suknasori ADC village o February talo regani samung tangrijakmani, phiyaba tabukbo rangni mari khokchabo manyakhu. Abo hai kheno 4 May ni salmari o Suknasori ADC village ni panchayat doglam kholopjakmani yagulo Silasori block ni BDO sakha, DC le riwi toni glak, saltam salbrwi ni yagulo no rwjaknai hinwi sakha. Phiyaba tabukbo manyakhuni bagwino tini haino hai panchayat no tala rwlaikha a kamini lukurok. A kamini lukurok o kokbo sakha, rega tangmani taltham talbrwi kai thangkha, phiyaba a rangno sabo cha hwnwi. A rang rwjakya hwnkha hinkhe o panchayat no haikheno toninai hinwi sakha. Panchayat secretary, BDO কইছিল, 7 তারিখ ভিতরে টাকা, রেগার টাকা ঢুকাইয়া দিব। এখনো এই টাকাটা পাইতেছি না, এই কারণে তালা দিছিল পঞ্চায়েত। তাহলে এই তালাটা তোমরা কোন সময় খুলবো? যে সময় রেগার টাকা ঢুকাইব তখন তালাটা খুলবো, নাহলে খুলতো না। যে সময় রেগার টাকা দিব, এই সময় তালাটা খুলবো, নাহলে খুলতো না। আমরা এটা মানতেছি না। যে সময় রেগার টাকা পাইবো, এই সময় খুলবো। এটা।